Custu mecanismu de retroatzione ispiegau est, su ghiatzu est iscazandesi iscazandesi in su Polo Nord, tando chi zeo tenzo pagu ghiatzu tenzo pagu superficie chi rifletit sa lughe 'e su sole e tando sa terra assorbit ancora prus energia e tando Si callentat de prus. Si callentat, si caentat ancora de prus, su ghiatzu si scazat ancora de prus e tando est comente aus comintzau unu unu sistema chi non tenet prus fine, comente unu ddi neus amplificatzione artica, est comente una retroatzione chi s'alimentat donni 'orta. E tando custos efetos chi nosu podeus mesurare, ca ormai dd'eus mesuraus e seus sperimentende custu custa realtade, ite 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 faint? Cambiant unu pagu s'ecuilìbriu de sa circulatzione in s'atmosfera.